Iamque fretum Miniae Pagasaea puppe secabant, perpetuaque trahens inopem sub nocte senectam Peneus visus erat iuvenesque aquilone creati virgineas volucres miseri senis ore fugarant. Multaque perpessi claros Opiasone tandem contigerant rapidas limosi Pasidos undas. Dumque adeunt regem Phrixeaque vellera poscunt, lexque datur Miniis magnorum horrenda laborum, concipit interea validos Aetias ignes, et luctata diu, postquam ratione furorem vincere non poterat, frustra Medea repugnas: Nescio quis deus obstat, ait, mirumque quid hoc est, aut aliquid certe simile huic, quod amare vocatur. Nam cur iussa patris nimio metura videntur? Sunt quoque dura nimis. Cur quem modo denique vidi ne pereat timeo, quae tanti causa timoris? Excute virgineo conceptas pectore flammas, si potes, infelix, si possem sanior essem, sed trahit in vitam nova vis aliudque Cupido mens aliud suadet. Video meliora proboque deteriora sequor. Quid in hospite, regia virgo, ureris et thalamos alieni concipis orbis? Haec quoque terra potest quod amestare, vivat an ille occidat, indis est. Vivat tamen, idque precari vel sine amore licet. Quid enim commisit Iason, quem nisi crudelem non tangat Iasonis aetas et genus et virtus? Quem non, ut cetera desint, ore movere potest? Certe mea pectora movit. At nisi opem tulero taurorum at flabitur ore concurretque suae segetis tellure creatis hostibus, aut avido dabitur fera praeda draconi. Hoc ego si patiar, tum me de tigre tenatam, tum fervet scopulos gestare in corde fatebor. Cur non expecto pereuntem oculosque videndo conscelero? Cur non tauros exhortor in illum terrigenasque feros insopitumque draconem? Di meliora velint, quamquam non ista precanda, sed facienda mihi. Prodamne ego regna parentis, atque ope nescio quis servabitur advena nostra, ut per me sospes sine me det lintea ventis, virque sit altarius poenae Medea relinquar? Si facere hoc, aliamve potest praeponere nobis. Occe occidat ingratus. Sed non is vultus in illo, non ea novitas animo est, ea gratia formae, ut timeam fraudem meritique oblivia nostri. Et dabit ante fidem cogamque in foedera testes esse deos. Quid tuta times? Accingerit omnem pelle moram, tibi se semper debebit Iason, te face sollemni iunget sibi, perque Pelasgas servatrix urbis matrum celebraverit turba. Ergo ego germanam fratremque patremque deosque et natale solum ventis ablata relinquam? Nempe pater saevus, nempe est mea barbara tellus, frater adhuc infans, stant mecum vota sororis. Maximus intra me deus est. Non magna relinquam, magna sequar titulum servatae pubis Achīvae, notitiamque solī melioris et oppida, quōrum hīc quoque fāma viget, cultūsque artēsque locōrum. Quemque ego cum rēbus quās tōtus possidit orbis Aesonidēn mūtāsse velim, quō coniuge fēlīx et dīs cāra ferar et vertice sīdera tangam. Quid, quod nesciō quī mediīs occurrere in undīs dīcuntur montēs ratibusque inimīca Charybdis nunc sorbēre fretum, nunc reddere cīnctaque saevīs Scyllā rapāx canibus Siculō latrāre profundō. Nempe tenēns quod amō gremiōque in Iāsonis haerēns per freta longa ferar, nīl illum amplexa aberēbor. Aut sī quid metuam, metuam dē coniuge solō. Coniugiumne putās speciōsaque nōmina cōpae impōnis, Mēdēa, tuae, quīn aspice quantum adgrediārne fās, et, dum licet, effuge crīmen. Dīxit, et tantum oculōs rēctum pietāsque pudorque cōnstiterant, et victa dabat iam terga Cupīdō. Ībat ad antīquās Hecatēs Persīdus ārās, quās nemus umbrōsum sēcrētaque silva tegēbat, et iam fortis erat, pulsusque resīderat ārdor. Cum vīdit Aesonidēn extīnctaque flamma relūxit, ērubuēre genae tōtōque recanduit ōre, utque sōl et ventīs alimenta adsūmere quaeque parva subinducta latuit scintilla favilla, crēscere et in veterēs agitāta resurgere vīrēs. Sīc iam lēnis amor, iam quem languēre putārēs, ut vīdit iuvenem, speciē praesentis inārsit, et cāsū solitō fōrmōsior Aesone nātum Victus illa luce fuit posse ignoscere amanti. Spectat et in votu velut itum dinique visu lumina fixa tenet, nec se mortalia demensora videre putat, nec se declinat ab illo. Ut vero coepitque loqui dextramque prehendit hospes et auxilium submissa voce rogavit, promisitque torum, lacrimis ait illa profusis: Quid faciam video, nec me ignorantia veri decipiet, sed amor? Servabor munere nostro, servatus promissa dato. Per sacra triformis ille deae lucoque foret quod numine in illo, perque patrem soceri cernentem cuncta futuri eventusque suos et tanta pericula iurat. Creditus accepit cantatas protinus herbas, edidicitque usum, laetusque in tecta recessit. Postera depulerat stellas Aurora micantes. Conveniunt populi sacrum a mortis in arbum consistuntque iugis. Medio rex ipse resedit agmine purpureus sceptroque insignis eburno. Ecce adamanteis Vulcanum naribus efflant aeripedes tauri, tactaeque vaporibus herbae ardent, utque solent pleni resonare camini, aut ubi terrena silices fornace soluti concipiunt ignem liquidarum asperge in aquarum, pectora sic intus clausas volventia flammas guttura acusta sonant. Tamen illis Aesone natus obvio sit vertere truces venientis ad ora terribilis vultus, praefixaque cornua ferro pulvereumque solum pede pulsavere bisulco, fumificisque locum mugitibus impleverunt. Deripuere metu Minyae, subit ille nec ignes sentit anhelatos, tantum medicamina possunt. Pendulaque audaci mulcet palearia dextra, suppositosque iugo pondus grave cogit aratri ducere et insuetum ferro proscindere campum. Mirantur Colchi, Minyae clamoribus augent adiciuntque animos. Galea tum sumit aena vipereos dentes et aratos spargit in agros. Semina mollit humus valido praetincta veneno, et crescunt fiuntque sati nova corpora dentes. Utque hominis speciem aeterna sumit in alvo perque suos Quintus numeros componitur infans, nec nisi maturus communes exit in auras. Sic ubi visceribus gravidae telluris imago effecta est hominis, feto consurgit in arvo. Quodque magis mirum est, simul edita concutit arma. Quos ubi viderunt praeacutae cuspidis hastas in caput Haemonii iuvenis torquere parantis, demisere metu votumque animumque Pelasgi. Ipsa quoque extimuit, quae tutum fecerat illum, utque peti vidit iuvenem tot ab hostibus unum, palluit et subito sine sanguine frigida sedit. Neve parum valeant a se data gramina, carmen auxiliare canit secretasque advocat artes. Ille gravem medio silicem iaculatus in hostes a se depulsum Martem convertit in ipsos. Terrigenae pereunt per mutua vulnera fratres civilique cadunt acie. Gratantur Achivi victoremque tenent avidisque amplexibus haerent. Tu quoque victorem complecti, barbara, vellis. Obstitit incepto pudor. At complexa fuisses, sed te, ne faceres, tenuit reverentia famae. Quod licet adfectu tacito laetaris agisque carminibus grates et dis auctoribus horum. Pervigilem superest herbis sopire draconem, qui crista linguisque tribus praesignis et uncis dentibus horrendus custos erat arboris aureae. Hunc postquam sparsit Lethaei gramine succi verbaque terdixit placidos facientia somnos, quae mare turbatum, quae concita flumina sistunt, somnus in ignotos oculos ubi venit et auro Heros Aesonius potitur spolioque superbus muneris auctorem sicum spolia altera portans, victor Aeolciacos tetigit cum coniuge portus. Haemoniae matres prognatis dona receptis grandem aevique ferunt patres, congestaque flamma dura liquefaciunt, inductaque cornibus aurum victima vota cadit. Sed abest gratantibus Aeson iam propior leto fessusque senilibus annis, cum sic Aesonidis: O cui debere salutem confiteor, coniunx, quamquam mi cuncta dedisti excessitque fidem meritorum summa tuorum, si tamen hoc possunt, quid enim non carmina possunt? Deme meis annis et demptos adde parenti. Nec tenuit lacrimas. Mota est pietate rogantis, dissimilemque animum subiit aeta relictus. Nec tamen adfectus talis confessa: Quod, inquit, excidit ore tuo, coniunx scelus? Ergo ego cuiquam posse tuae videor spatium transcribere vitae. Nec sinat hoc Hecate, nec tu petis aequa, sed isto, quod petis, experiar maius dare munus, Iason. Arte mea soceri longum temptabimus aevum non annis renovare tuis, modo diva triformis adiuvet et praesens ingentibus adnuat ausis.